Juste à côté de Big Ben, au centre de Londres, voici l'abbaye de Westminster, un joyau gothique du XIIIe siècle, visité chaque année par plus d'1 million de personnes. À l'intérieur, la nef est majestueuse. Si elle ne fait que 10 mètres de large, elle culmine à 31 mètres de haut, 2 mètres de moins que Notre-Dame de Paris. L'abbaye de Westminster est aussi une nécropole royale. Elle abrite les tombes de 17 monarques, parmi eux Élisabeth la Première, mais aussi les illustres rois Édouard III ou Henri V. Et ils ne sont pas seuls. En tout, près de 3300 personnes sont enterrées à Westminster. Parmi elles, un inconnu. Voici la tombe d'un soldat britannique mort pendant la Première Guerre mondiale. La seule tombe sur laquelle il est interdit de marcher. Ce soldat repose ici depuis 1920 et avec lui, un peu de terre de France. L'abbaye est aussi la dernière demeure de nombreuses célébrités, des premiers ministres comme Neville Chamberlain, des scientifiques rassemblés autour d'Isaac Newton et Charles Darwin, des acteurs, des compositeurs, des écrivains. Pour les Britanniques, Westminster est l'équivalent de notre Panthéon. C'est là enfin où les monarques britanniques se font couronner. Charles III, comme tous ceux avant lui, prendra place dans le sanctuaire de l'autre côté de l'église. Il faut traverser la nef et le chœur, tout de bois sculpté, pour s'approcher du maître-autel, son cœur spirituel. C'est ici exactement que sera installée la chaise du couronnement, un trésor de l'abbaye. Ce trône en chêne, autrefois recouvert d'or, a été commandé il y a plus de 700 ans par le roi Édouard Ier pour y placer la pierre du destin. Ce bloc de grès de 152 kg servait à couronner les rois écossais. De cette manière, le souverain anglais marquait sa conquête de l'Écosse. La pierre, conservée depuis 17 ans à Édimbourg, est revenue à Westminster pour le couronnement. Depuis, c'est sur cette chaise que pratiquement tous les monarques d'Angleterre et du Royaume-Uni se sont fait couronner. C'est d'ici que Charles III entendra la foule chanter en chœur « God save the King ».